أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. АллахӀ Дала вай марханаш къобалдойла, АллахӀ Дала вай чохь деш долуш Ӏибадат шен дуьхьа Дала къобалдойла. Вайна ма-хаъара, вай мархи баттахь буьйсина, хӀора буьйсина хи тӀегӀачу тергаш даккха вай. ТӀаккха вай и деш долуш терхьа ламазаш, вай хӀокху жамаӀатехь деш долу ламаз, цуьнан дозалла хӀун дара те аьлча, уггар хьалха вай деш долуш терхьа ламазан пайда хӀун бу? قيام رمضان من الإيمان ومغفرة لسالف الذنوب. Вай деш долуш хӀара терхьа ламазаш, Деле йоле вай са а туьйсуш, вай уьш деш делахь, вай дӀадахана хила долуш долу къиношна гечдеш ду иза. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». ХӀокху мархи баттахь буьйса денъеш гӀатта гӀеттина, Деле йоле са а туьйсуш Ӏибадат динчунна, цуьнан дӀадахана хила долуш долу къиношна гечдийр ма ду аьлла. ТӀаккха дӀадаханчу шерашкахь, вай дӀаяханчу хенашкахь вай къинош гечдеш хилар ву гойту вайна, вай хӀокху мархи баттахь деш хила долуш терхьа ламазаш, иштта вай буьйса денъяр, иза деза Ӏибадат хилар а, сийлахь Ӏибадат хилар а. Вайна ма-хаъара, стага Ӏуьйранна хьалагӀеттича, сайринга ша дӀавижалца, аларца, маттаца, хьажарца, ойларца, леларца, массо а агӀор дукха къинош летош ду-кх. ТӀаккха хӀокху мархи баттахь вай деш хила долуш долу Ӏибадат вайна яьллала а ца Ӏаш АллахӀ Дала, оцу АллахӀ Делан къинхетам бу-кх вай дӀадахана хила долуш долчу къиношна вайна гечдар. Амма шозлагӀа болуш долу пайда, вай деш хила долуш терхьа ламазан пайда хӀун бу? ТӀаккха иштта хьо терхьа ламаз хьо мархи баттахь буьйсанаш денъеш елахь, хьо сиддикъиний, шухӀадаий, бакълийна хила болуш нахий, гӀазот хила болу нахий, церан тобанехь хуьлуш ву-кх хьо, церан тобанехь ван цӀе хуьлуш ву-кх хьо. Пайхамар волчу, Делера салам-маршалла, цхьа саг веана хилла, цо аьлла: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, ахь дийцахьа шега, ша АллахӀ Дела цхьаъ вича, иштта хьо пайхамар бакъвича ша, ша пхи ламаз дича ша, ша закат делча, ша мархи бутт кхаьбча, оцу мархи баттахь ша гӀатта гӀеттина Ӏибадат дича, ша буьйса денйича, ша муьлхачу тобанехь хир ву аьлла, ша хьайнах ву аьлла». Пайхамара аьлла цунна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «من الصديقين والشهداء», хьо бакълийна хила болчу нехий, гӀазот хила болчу нехий церан тобанехь ву-кх хьо аьлла. ТӀаккха вай мархи баттахь, вай буьйсанаш денъеш елахь, вай сиддикъинаший, шухӀадааший, бакълийна хила болчу нехий, гӀазот хила болчу нехий церан тобанехь деш ду-кх вай. Амма хӀокху кхоалгӀа болуш пайда вай деш йолу буьйсанаш денъяр терхьа ламазаш дара: «من قام مع إمامه كتب له قنوت ليلة». Имамаца цхьаьна хӀокху жамаӀатехь ламаз дина хила волуш стага, и ша йолу буьйса денйинчу санна Дала ял язйор йолуш ю цунна. Пайхамарах деана, Делера салам-маршалла, пайхамара аьлла-кх: «إن الرجل إذا صلى مع الإمام حتى ينصرف». Стага имамаца ламаз дахь, жамаӀатаца, и имам дӀаваххалц цуьнца цо ламаз дахь, «حسب له قيام ليلة», и буьйса ша ерриге денйинчу санна ял язйор ю цунна аьлла. Масала, вай пхьуьйра ламаз до вай, юха терхьа ламазаш до вай, иттех терхьа ламаз до вай, сахьтехь йоху чохь хан йолу-кх вай. ТӀаккха, масала, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц кхо-диъ сахьтехь хьо леттича, кхаа-диъ ден чохь деш хила долуш терхьа ламазаш, и ша деш цхьана буьйсанна хьо дан волчу Ӏуьйра ламаз хан хир яра-кх, иштта Ӏуьйра ламаз хан хиллалц и ша йолу буьйса денйинчу санна ял язйор ю аьлла-кх пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда, ахьа имамаца жамаӀатаца ламаз дахь, имам валлалц цуьнца ахьа жамаӀатаца ламаз деш делахь. Амма биълагӀа болуш волу, хӀун болуш волу пайда хӀун бара аьлча, ахьа хьайна цӀе хоржу-кх. И хӀун цӀе ю? Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда: «من قام بعشر آيات لم يكتب من الغافلين». Буьйсанна ша ламаз дечу хенахь, 10 аят дешнехь цо ша ламазехь лаьтташ волуш, цо 10 аят дешнехь, иза вазор вац хьуна, гӀопал хила болу нахехь ву аьлла вазор вац хьа. ГӀопал хила болу нах мила бу? АллахӀ Дела хьехорах дӀабирзина хила болу нахехь вац хӀара аьлла, иштта гӀопал хила болу нахехь вац аьлла вазор ву иза аьлла. ТӀаккха пхоьалгӀа болуш болу пайда хӀун бу вай деш хила долуш долу терхьа-ламаш, вай буьйса денъяр? القيام شرف, и хьан сийлалла ю хьуна боху. Ахь буьйса денъеш юй, иза стеган сийлалла ю хьуна. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: شرف المؤمن قيام الليل, бусалба стеган сийлалла, иза цо буьйса денъяр ю хьуна, буьйсанна Ӏибадат, гӀатта-гӀиттина Ӏибадат дар ду хьуна. Амма ялхалгӀа болуш болу пайда, вай деш хила долуш долу терхьа-ламаш, вай буьйса денъяр хӀун бара аьлчи, пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: عليكم بقيام الليل, шуна тӀехь ду шуна буьйса денъелаш, буьйсанна гӀовталаш, аьлла пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда, فإنه دأب الصالحين قبلكم, иза, боккъала иза, шул хьалха дӀабахана хила болчу дикачу нехан некъ бу шуна иза аьлла. Амма ворхӀалгӀа болуш болу пайда, пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда: عليكم بقيام الليل, шуна тӀехь ду шуна буьйса денъелаш, буьйсанна гӀовталаш, فإنه دأب الصالحين قبلكم, бакъдолуш иза шул хьалха дӀабахана хила болчу дикачу нехан некъ бу шуна иза, ومنهاة عن الإثم, стага вон хӀума дарах вухадогӀуш ду шуна цо, ومطردة للداء عن الجسد, дегӀа тӀера цамгар дӀайоккхуш ду шуна. ТӀаккха ворхӀалгӀа болуш болу пайда хӀун бу? Вай буьйсанаш денъеш елехьа, вай могушаллина дика ду аьлла пайхамара, Делера салам-маршалла, хьан дегӀахь цамгар елехьа, и цамгар дӀайоккхуш, и цамгарах хьо ларвеш. إذا ضحيت لله بجزء من راحتك, боху жайна яздинчо, цхьа дакъа, цхьа жима дакъа бахьана долуш, хьайн паргӀато йитийтина ахь АллахӀ дуьхьа, ахь Ӏибадат деш делахьа, عوضك عن ذلك راحة أكثر وصحة أفضل. Дала хьуна цунна дуьхьал беш болу пайда хӀун бу? Йоккха ял а ло хьуна, иштта Дала вулехь хила йолуш йолу могушалла ло хьуна. Амма бархӀалгӀа болуш болу пайда: عصمة من الذنوب, хьо буьйса денвеш велахь, хьо буьйсанна гӀатта-гӀоттуш Ӏибадат деш велахь, масала, терхьа-ламаш хуьлийла, я тахӀажжуд ламаз хуьлийла, иштта Ӏибадат хьо деш велахь, хьо вочу хӀуманах вухавалар, Ӏесачу хӀуманах АллахӀ Дала ларвийр ву хьо. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда, буьйсанна гӀовтталаш, буьйсанна Ӏибадат делаш, боккъала иза шул хьалха дӀабахана хила болчу дикачу нехан некъ бу шуна, иштта шу вочу хӀуманах духадогӀуш, къинойх шу ларбеш ду шуна аьлла. Цундела буьйсанна стага Далла Ӏибадат дина, Ӏеламчу наха боху, буьйсанна Далла Ӏибадат дина стаг гӀеттинчул тӀаьхьа дийнахьа цо Ӏеса хӀуманаш лелор дац. Буьйсанна цо Делаца муьтӀахь хилар бахьана долуша, АллахӀ Дала бекхам беш дийнахьа вочу хӀуманах ларвийр ву иза. Иштта дийнахьа Дала бохучун тӀехь велахьа, Дала буьйсанна вочу хӀуманах ларвийр ву иза. Амма исслагӀа болуш болу пайда вай буьйсанаш денъяр, вай пхьуьйра ламазе, таравихьашкахь, тахӀажжуд ламазехь латтар пайда хӀун бара аьлчи, الله يباهي بالقائمين, АллахӀ Дала дозалла дан аьлла-кх иштта хила болчу нахехь. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: إذا قام الرجل من الليل يصلي, стага гӀатта-гӀеттина буьйсанна Ӏибадат дечу хенахьа, فغلبته عيناه فنام في سجوده, стаг тӀаккха шен Ӏибадат дечу, масала, ламазехь ву иза, наб хьалха а яьлла, наб тола а тоьлла, шен сужуд динчу меттехь наб кхийтира цунна. فإن الله يقول لملائكته, тӀаккха Дала олу аьлла-кх шен маликашка: انظروا يا ملائكتي, хӀай маликаш, хьовсийша, هذا عبدي روحه عندي وجسده بين يدي. ХӀара сан лай, цуьнан са, цуьнан дегӀ сан карахь ду, اكتبوا له قيامه, и буьйса денйина аьлла ял дӀаязъе цунна, واجعلوا نومه صدقة مني عليه, цо еш хилла йолчу наб шегара мел болуш и мел дӀаязбе цо, цо еш хилла йолчу набарана. سبحان الملك الكريم، الله يباهي ملائكته بالساجد النائم. ХӀокху жайна яздинчо боху, ма цӀена ву АллахӀ Дела. Шена Ӏибадат деш, сужудехь наб хетта хилла волчу стагана АллахӀ Дала дозалла деш хилча шен маликашна хьалха, тӀаккха хьуна хӀун аьлла хета? Оцу ша ламаз дечу хенахьа, сужудехь волуш, сема а волуш, цо ламаз дичи, АллахӀ Дала мел дозалла дийр ду аьлла хета хьуна. هذا شرف لا يقاوم, хӀара оццул сийлалла ю иза, шеца кхин хӀума ахьа дустур доцуш. АллахӀ Дала вай деш хилла долуш ламаш, иштта вай деш хилла терхьа ламаш, АллахӀ Дала шен дуьхьа дина, шен дуьхьа къобал дина Дала дуьненахь а, эхартахь Дала диканца бекхам байла вайн. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда, Дала боху аьлла: стага хӀора лайна цо ша еш хилла йолуш йолу Ӏамал АллахӀ Дала кхана догӀу долуш къематдийнахь цуьнан Ӏамал дуьхьа, цо йина хилла йолуш йолу Ӏамал дуьхьа Дала бараме хьаьжжина бекхам бийр бу, марха доцург. Амма марха АллахӀ Дала шен ду аьлла, ша бекхам бийр бу аьлла цунна дуьхьал. Масала, вай дуьнен чохь долчу хенахь паччахьо хӀора стага бина хилла болуш балхан алапа, цо бина хилла болуш балхе хьаьжжина хир ду, цхьа Ӏамал, цхьа болх боцург. Оцу балхана дуьхьал ша бекхам бийр бу аьлча паччахьо, вайн любой, муьлххачунна дагадогӀур дара, хьуна делахь паччахьо беш болу бекхам ма кӀезиг хир бац иза аьлла. ТӀаккха вай ойла йо-кх, паччахье паччахь хилла волуш АллахӀ Дала кхана догӀу долуш къематдийнахь ахь кхаьбна хилла долуш мархана дуьхьал Дала бекхам беш хилча, мел боккха бекхам хила безаш вай ялсамани чохь. АллахӀ Дала диканца бекхам бинчарах дойла вай, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.